गानगाई मणिपुर लेरिबा कबुई जाति सिंगना कुमोनगी थाजत की मतुंग इन्ना टिंकाव रागवांग चपरेक चटपसिंगना पांगथोकपा कुमैनी लौरोक था लोइरगा गानगाई कुमै पांगथोई गान हाइबगी वाहन थोक्ति अफबा अमदी अंगानब मतम ngai haibasina kumai haibani gan ngai haibasi numit mangani pangthoi aduga mangani dagi hena pangthokpasu yawi gan ngai gi maru oiba pandamdi leisemba mapu tingkau ragwang bu khurum jaduna pangthokpa kumai ni masigi kumai si gan ngai thagi thaban tarahumdoi ni panba December natraga January thada chahi kudingi pangthoi gan ngai ki manungda layoi kraba ipa ipu singi thawai ki mafamdasu haikat lekat tami gan ngai ki saruk ama oina maiba chingduna anauba chahi ki asengba mai puthokduna kumai ase pangthoi gan ngai kumai gi tangka khudingda thauram howdringai da ishor gi mafamda ihan hana yupan thagani ahan bada tingkaw ragwang kumai sigi manungda liklam kaidana amadi asoi angam yaudana pangthokpa ngamnaba loinana Wat pada lamdam ohen biyu haina thongni chaba ditingpu malem ima prithibi gi mafamda yaifana ba thongni ba bambu lamdam duda khunnadubu koliba ishor da thongni chaba kairau laioi khraba ipa ipu singi mafamda yaifana ba thongni chaba para layam saroi ngaroi singda tinyet layet tanaba haijaba haibasini gan ngai ki haurakpam lai ki wari matung inna leisemba mapu tingkaw ragwangna magi manai oina thogol taunaba tingpuren shonang kauba ama semlami tingpuren shonang gi yumda pakhang phal oheli hairiba pakhang phan sida misu laisu jiba punamakshu pulli matam dadadi lon amatada ngangnarami tingpuren shonangi mathaudi miyoi besingbu takpi tambiba lau shingu bagi thabak tambiba chatnarol amadi ishorbu karamna khurumgani haibasini gan shanmai gan ngai gi thalak pada khungi ahallaman singna pakhang phan gi sumangda natraga khunnadugi lampak chenjong chongphamda kumai sigi manungda chana thakna basem saro haidana miyamda sandangi machina khonglaga khanghalli masibu gan sanmai kawi madugi mathakta lamdam masibu koliba layam dusu kumai ase yaungna na ba haijabani matam gi khongloi matung inna lai ke mi ka khainaram daida miyoi ba aikhoidi tungda tholakadaba thogdok wathok khudikmak khangbangam de haiduna lai singda wakat pa matamda laina haujikti nakhoi aikhoi kainarabani lai aikhoibu miyoi ba nakhoina uba phanglaroi tungda tholakadaba thogdok wathok khudingmak yenkhong tambada ok mapaida khudam pirage maduda munna yengu haina miyoi bada laina poktak piri madugi sumathakta nakhoina gan ngai kumai lakpa matamda aikhoi busu taklau haina laina poktak pirami madugi matung inna ngasi phawba chatnabi kaidana gan sanmai haibadi mi busu lai busu kaubagi thauramse gan ngai thagi nongma panba numitta pangthoklibani gan ngai hoba numit ki ayuk nganta da thaubai gi ahallaman singna khunnadubu koliba lai gi irat thongni bambu da kumai manung da phattanung da thoktana ba wayen gi matung inna sing kattuna khurummi makha satharak pada pakhang phanda amuk halaktuna nungai yaibi marang kaina panaba leisemba mapu tingkaw ragawang gi yupan thai maduga loinana pakhang singna pung yeiba hawi masina taklibadi gan ngai hore haiba miyam da khanghanbani thauram adugi makha tabo oina ahan mayamna pakhang phan gi sumangda ok mapai yengbi thauram pangthoi masigi maramdi khunduda nungai yaifana panaba tingkaw ragwangda thongni jaba tangkak amani ok mapai do lokthok yengba matamda sahidugi apha phatta thokadaba khangbangami makha tarakpada pakhang singna thong thaklagani loinana punna
ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯟ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯕ ꯑꯐꯕꯇ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯖꯩꯒꯟ ꯇꯨꯃꯩ ꯀꯧꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯃꯩ ꯃꯩꯕꯥ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯦꯜꯂꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯕ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯖꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯡꯂꯪꯕꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯃꯐꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯎꯃꯩ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯖꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯎꯐꯥꯏ ꯗꯥꯟꯖꯣꯡꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯖꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯐꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯟꯖꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯒꯥꯟꯉꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯩ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯖꯅꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯣꯡꯃꯩ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯞꯆꯥ ꯀꯂꯣꯟꯃꯩ ꯀꯧꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯟꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯅꯥ ꯈ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯟꯃꯩ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯟꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯒꯥꯟꯉꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ मागी फांदा चाना थकनबा मखल कया मरुंगी पोट चै पुरई नुंगथिलदा पाखंग लेसाबीसिंगना मखल कयागी असा अथक मयामदो पैकाय थौबै गांचंग काइबंग करापै काइबंग हनुबीगी फान मथेनमै काइबंग मौसिंगी फान हाइरिबा मफम सिंगसिदा पी मसी पीबा मतमदा लेसाबीसिंगना जगोई साय मसीगी मरमदी अहल ओइरबसिंगबु नसा नसुसिंगदा पुरकपा मयामसे चारा थकलगा पुंसी नुंगसांगना हिंखो नसासिंग अखोइबुसु पुंसी नुंगसांगना अमदी नुंगाई याइफना पानबा ईश्वरगा पांखक ओइरबा अहल लमनसिंगदा खुरुमदुना बोर निजबनी मसीगुंबा जगोय असिबु तमसन लाम कौई मसी लैसाबी खक्तना साबा जगोयनी नुमिदांगी मतमददी पाखंग लैसाबी सिंगना इसै चांगदमनबा पांथोकपना मरुइबा थौरम ओइरिबनी सक्किबा इसै अमुक हन्ना सक्पा यादे मसीगी नुमितसिदा ममा ओइबी सिंगना पाखंग फानना पिरकपा चानबा मयामदु थोंग थाक्तुना चाय मसीबु गनलुम तुमै कौई तुना गानगाई हुमनी चनबा निमित्ती पाखंग लैसाबी सिंगी कुमै हाइरगसु खंगै अयुक्ता पाखंग फानगी मकोक सिंगना चाना थकनबा पाखंग फानदा पुरकनी तिंकाउरा ग्वांगी युपान थागनी मथंगदा मयाम चामिन्नगनी निमिदांगी मतमददी हौखिबा सहीदा लायुख्रबा थवाई सिंगी मफमदा इकाई खुमनबगा लोइनना अरोइबा बिदागी जगोय सागनी मसिबु थै कदिलाम कौई इमुंग मनुंगनसु लैखिद्रबगी मुंगफमदा अचा थक कटली मसिबु थै कादिमै कौई खंगबोन कदीमै लाम मसीगी तांकक असिसु पाखंग लैसाबी सिंगना पांथोई मसीगी मरमदी पाखंग मकोक ओइरंबदगी अहनगी सिंगदा चनखिबनी गानचंग हाइना खंगनगनी लोंकुमै सिंकाबा
गानगाई की मरीनी चंबा निमित्ता पाखंग लेशाबीसिंगना सिंगद लई हेकपा चटली मशिबु लोंगलुई हाइना खंगनै सिंगदोंदुदा माना माना हैजबा इसैदा पुंगैबदा ओइरबसु मयाम ममांगदा उतली कनागुंबना येकनबबु खुदुम चनबा शा कई सवोम फाबा ngamkiba miyoisingduna sangam langambani haina makhau pongna lawi masibu kabaumai haina khangnei laisha pakhang singna amana amabu saithanabagi khulang isai sai isai sibu luchen lu haina khangnei adudagi sing hapa sha singju chai masigi singju se gakting tam kawi makha tarakpada mayamadugi marakta nupa ani amadi nupi yauna ningthau amadi ningthau gi manai nupi sahalli phak kauba asangba manana luhup saduna uphalli masibu pakhang leisabi singna phak gong phak ningthau haina khangnei aroibada hoi lauduna loisilli madudagi mayam madu khunda halai loinana phak gongi yumgi sumangda phak gong lam phak ningthaugi jagoi haiba jagoi sai jagoi yengba lakpa mipum khuding maksu saba thakpa yaw napchan mai gan ngai ki mangani chanba amadi aroiba nimit asibu napchan mai kawi hairiba nimit asida napkaw mai phagouba puja se magi pakhang phan leisha phanda pangthui masigi maramdi kumai manungda shoikiba lankiba mangta kiba mayamdo amuk hanjinnaba leisemba mapu tingka ragwang amadi phaugi lairembi kangdainuda amuk lakpa sahida mahai marong marang kaina loknaba thongmijabani numidangi matamda mau anova lakpu singbu sakhangbo oina mau singna jagoi sai masibu lakpui lamgang mai kawi jagoi saba loiraba matamda lakliba mipum khuding makna chamin thakminnai chahi amagi manungda kumhai mapan lei adubu asigumba thoram ase gan ngai kumai gi aroiba sarukta pangthoi taruk shuba nimisidi rangpat mai lam thopa kawi asigumba nimita lai masin manauk teret ki maphamda yen yu ising sing yerum katuna khurumbani ira thongni si tawbagi maramdi nungaiba punsi maren oijage haina khurumjabani masigi thauram masi loiraga naimai thauram masi pangthui laida katkiba yen atai maya madu mafam maduda thong thai madu ahal oiraba thaubaigi hanuba amadi hanubi singna chai masida wakhal mapung phadriba angang singchu chaba yai matang asida khungi thau pugadaba pham haptok hapsin sindok sinjin tawbagi thabak asi laimangduda satnabi gi matung inna pangthui makha tabadadi ahal singadu thaubaida amuk halai loinana leisemba mapu tingkaw ragawangda punsi nungsangna nungayai phana panaba yenba laba amana miyamgi thawai mi kaukiba yenba du thongduna yumthong khuding chanaba machet yeli gan ngai kumai sina kabui jati gi lining amadi natpu yokhat pada natana kabui jati gi sakam mangkhidanaba ngaklibani masidagi di kabui jati gi khwaidagi chawba lining na sagon naraga pangthokpa gan ngai kumai loisille